Om Swastiastu. Ring rahina mangkin pinanggal 15 ring sasih Januari 2021. Rahina mangkin titiang wénten ring Pura Dalem Kangin di Sadat Nyalian. Ring rahina sore sakadi mangkin pacang kamargiang inggih punika pejatian utawi pacang nyantenang saha nyikut angga Ida Betara Ratu Gedé kasarengin Ida Betara Ratu Istri iriki ring Pura Dalem Kangin Nyalian. Saking sangging sané pacang ngambil pikaryan inggih punika pacang mecikang utawi ngodak Ida Betara Wewalen. Iriki magenah ring Pura Dalem Kangin Désa Adat Nyalian, kasarengin antuk prajuru sami saha bendésa adat drué iriki ring Désa Adat Nyalian, rauh pacang nyaksi utawi nyarengin pamargi pejatian, pamargi ngaturang pejati saking sangging sané pacang ngambil pikaryan ngemecikang lan ngodak Ida Betara Wewalen. Ya, seperti itu. Ida Ratu Mas sareng Ida Ratu Sisya sami terawat, tempatnya bagus, sesuai dengan, nggih, sesuai dengan jalan. Ya, posisinya kan mau buka lawang itu kan biar kan sami makan kan gitu. Berarti kita Padma. Padma nih kan kita memang bodi dia. Sekali nak ngadeg kan wénten Ratu Pati. Jadi pekantenannya bagus kan kalau soalnya sapuniki, Sisya kan setiap saat dulu niki cuman di wali. Wali driki kan. Setelah itu kan Swastiastu itu. Iya, iya, anu, nyonyo agak amer lah. Iya, termasuk yang maksudnya ampun aja. Pahit-pahit iki. Tiba-tiba aja les itu nak rentak. Semuanya berarti. Nah, akhirnya pun ahli kaca. Saya itu pertama ketemu sama Bapak, asalnya gitu kayak barong. Tahu jadi mana koleksi anu. Luar biasa. Ngiring pemargi itu. Gampang. Gampang. Harusnya kena nih. Penistaan Ubud. Penistaan Ubud. Mangkin malih matani penistaan. Boleh kalah. Cuman nika siki mantan Ratu Ayu mantan siki. Dumunan nika ring penistaan kelod bareng ket Ratu Ayu kalih. Di balé ring bareng macan bareng mangkal. Jadi mangkin matani kinten malih Ratu Ayu mantan Ratu Ayu. Langsung. Ring guru désa wénten tambah itu tiap minggu ring guru désa. Menika mantan jangan lebih ampun lebih ampun tan becik, punapi yang mana macam lebih nah, posisinya ampun tan mendukung, makin paksa dia masang kan ngénten nggih. Makanya nika justru nika tiang ngedos nih ke depannya lancar deh. Iya. Karena sami raga 600 segala apa nih melo nika banding mau bani tiang kalau sampai prajuru nika nang melang ngeték malu manjenan mbok kadung sobiah nih jago gumi ijo aliang dia nih melang melang malu ngitung dan tiang dan ampun ampun meniki dan tiang. Makanya tidak percaya dengan kub menika bungahnya menika kayun alit-alit mendaging sami. Nah, sami puas lah di dewang nika karena tiang pemargi titiangnya ten titiang muput serah tiang ten muput gitu. Atau sekali dimanapun tiang ayah nika ras habis waktu kidik anggap nika tanggal 30 Pasupati minimal niki tanggal 20 udah selesai. Oleh galah 10 hari nika tak jajar pun nika rauh semeton. Emang galah nika nyacan memang. Cacat pun nika napi né kirang, napi cacat pun nika, dan sampun nika ngidang tiang wénten galah nika mecik naging, napi ja kayu nika menaging. Tapi tetep dasar gegulakné wénten. Nang kari nu gulak-gulik ngidik, pang ten kelés ke gulak nika, nika menyulitkan karena pertanggungjawab tur tukang nanti. Nyén ngénéang niki, kita enak tenuning na gulak-gulak drika mantan, apa bini niki lunga tas kekayang kios. Kan nika nilai nika. Jadi jak, pas ketika ini adi jak kena ngénten ada. Yén sampun widang riki mantan jak ten kijo, ampun kayun ngidang naging kayu niki. Belum niki ngénten, tapi ukuran tiang ten sebatas nika, ukuran tiang umum lari ngénten lagi. Ukuran riki menaging, taler ukuran umum, umum nika anak serang akéh kalau nyingak ngénten artiné nika sebisa mungkin yén sampun po becik. Sira pun harus becik. Ya masalah mewah nika nak selera. Kirang-kirang nika sebisa mungkin pang manut sekali kekayun niki. Ya, titiang sapuniki ring para undagi, Bapak sami, ya, titiang sahabat yang ada krama. Tapi ada sesama teman. Supaya yang dulu sampun sida tahu cara mangkin yang kurang begitu, ya. Nah, sané lungsur titiang sekadi baos wau, ring kawéntenan inggih mecikang panganggan ida, ring mawalian puniki, asiki niki titiang nunas wantah puput buka pertama. Kaping kalih inggih toko, kaping tiga inggih taksu. Taksu punika sané gumanti sané pinih uleng. Pinih uleng sané gumanti pacang lungsur titiang, madan Ida sesuunan makasami, pamanipun ring Ida sané gumanti pacang mecikang titiang ring krama, matur suksma. Dari kawéntenan punika taler, saking pangawit parancana puniki gumantiné titiang riki sareng prajuru puniki sampun ngrereh, napi, seseret ring undagi-undagi saking waya, saking Suwati. Nah, kéwanten punika wénten pabekal ring gunung punika. Titiang nunas wantah, titiang nunas taksu, ya. Taksu ring sajeroning paringgan Ida, taksu ring undagi. Undagi punika, nah, sakadi aturé wau, yadianto nénten prabéa punika nénten ngelimang, ngelintang, dasa pamargi titiang ring krama urunan punika, mangda sida taler nuku ring pamargi, mangda sida, nah, nika unteng ya. Nah, ring kawéntenan ragané mangkin udah ngayah ring undagi, taler mangda sapunika cenik lantang kéwanten mangda ya, dan polih ageng, mangkinan banyak dan polih malih pacang ngayah, menika taler iwan mati. Nah, ya, tiang gitu. Kanggané krama, nah, mogi-mogi sangkané Ida sesuunan, sangkané becik mangkin, lingga taksuné ring ragané pinaka undagi. Saya ngelanturang ayah diri ring wewidangan parahyangan sané sakit. Ke titiang tan napi nénten pacang wani pacang atur ring kota punika, nah, kaping punika pisan titiang nunas ring Bapak sami, sané pacang atur ya. Duaning titiang iriki ring sasih mungkin jagi rauh titiang pacang ngawitaken kembali atur ring masa. Nah, ring sedenganing galah-galah puniki ring sasih minangta ring malih tigang sasih, per sasih punika. Nah, ke disampun pamargi punika, pacika wénten pacang wénten kepala désa, ini pacang kematian, ring wénten pacang tiwa-tiwa masa. Nah, ke saditiang ring ragané pinaka undagi, nah, dumogi oyah-oyahan duwé prasida ngamolihang pangrestu Ida. Salantang tuwuh ragané dados pangayah mangda sida ngaturang ayah ring wewidangan jagat Bali, pamakahane ring malih ring parahyangan-parahyangan Ida sesuunan. Nika untengné. Inggih. Ampura ya titiang niki ngangganin prajuru, ngangganin krama, niki ring banyak ada pakandelan, pinaka pangumpuan pura niki, sapisanan ngangganin krama ring désa adat. Sekirang antuk panyangga titiang sadurung puniki, ya, ini mangkin bos nika ring ajeng. Napi gumanti dados uleng ring secara pribadi, tunasang majeng ring Ida. Sakadi baos sané sampun titiang tampa daweg puniki sareng titiang duwé prajuru krama. Niki titiang ngojah baos saking Ida sesuunan majalaran antuk ketiben ring pamundut Ida. Ida ngono. Bos eboh gitu. Bos gedé gitu. Karena cutetnyané ring sida mabaos, Ida mangda masdaya ngranjing ring pamedal agung. Gitu. Awinan sané sampun-sampun mamargi puniki malih wénten pamletasan siki pinih kaler. Mangda masdaya Ida Betara medal gitu. Saking medal agung teng sedaya. Paling niki sampun reraga sampun ageng pisan. Dan nika titiang sareng ragane sareng sami. Kang rika titiang riin titiang madué timpal rika Pak Moyo, uning Pak Moyo. Nggih. Oh, kinten Pak Moyo, Moyo nika. Nggih. Oh, nggih, banyak tegas kan nika. Nggih, tegas. Nggih. Banyak titiang SMA dulu. Kinten tiang tamat ring Ubud dulu. Ubud tuh, kan? Nggih. Nggih, mawinan. Oke, nah, niki wargi riki ring Nyalian makan. Rerencang suun sami ring sajebag Nyalian niki nguningan pang nika nyarengan pamargi gitu. Pun gitu. Tapi tetap masih napi secara teknis kerja, teknis kinten, seni taler. Napi sekiranya cak kos niki ampun yen kinten ten cepokone pang gitang tiang istilahne nangkingin pakayunan niki kinten nggih. Yen tiang nyacarin mantap bisa. Nggih, nggih, nggih. Kan nggih, karena biasa nika, kita kirang nih. Kan grempel ya pun biasa nika. Jadi aku makin dengan wénten lem dan lain sebagainya nika. Sampai terus nika malih banyak cakar niki pun yang gue macan atau sangat kénten. Nggih. Jadi aman. Niki tiang ayah ring Lovina, Pura Dalem Banyualit niki. Karena dengan banyaknya pilihan lem, ya, kita cari yang kita makin itu susah. Kita perlu macan, kan langsung sangat ini ke wali macan ya. Jadi sekalian coba macan. Nggih, betul, ring minabang tiang, betul, ring Jawa Bali, pitung rahina utawi tigang rahina sedurung malih sampun. Nggih. Nggih. Sampun nyaluk ring sasih Juni, Mei, Juni, akhir Mei niku sampun. Nggih. Pembangunan harus sedaya. Nggih, sedang, sedang. Kritik. Inggih sakadi punika iwau pamargi pamejatian utawi nyantenang angga saking sangging sané pacang ngambil pakaryan pacang mencikang lan ngodak Ida Betara Walen sané sampun jangkep pamarginé ring Pura Kahyangan Sajebag Désa Adat Nyalian, inggih punika piniuntat kamargiang ring Pura Dalem Kangin Désa Adat Nyalian. Titiang matur suksma ring titiang madué prajuru taler krama sané sampun prasida rauh nyarengin pamargi soré sakadi mangkin. Inggih, asapunika sineb titiang antuk puja parama santi. Om Santi, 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 Om.